Murazi ko Natasha bafise ibintu bishasha iminsi yose. Icyo ndabazaniye mugira mukibona. Je sinkunda kuvuga ibintu bitaraba. Ya kandi Natasha avuze ikintu kiraba. Rero murindira. Si parcelle, peut-être n'inzu ariko bisa nk'ivyo. Ico gituma nababwiye mu mwaka uza. Ndababwira n'ukwezi ndibaza mu kwicumi. Muzombaza. Muzoba mumaze kubibona. Zera boss. Si bisa nk'ivyo. Oya je ndakunda mu Burundi. Marabibonye kuva kera. Ya. Ni jatsi kubera mfise abana kandi ni muhira n'umugabo avari nyene ndibaza muhira ninga ndakunda cyane. Ari ibintu by'amatelefone vyibwe mu minsi heze vya iPhone bukiye mu gitondo nawe ucuja muri magaze kubera iki? Ivyo navyo nzi ariko wavuze ko zizimbutse telefone zirazimbutse. Jewe Imana yaramezagiye kandi si bento zibiri imwe niyo wayitakaje cyane wanje na waratakaje telefone nawe canke oya just shora gutakaza telefone ahubwo ndayitanga irengire ni patena ndabizi ora yarajipenda urumva rero urazi ko ni telefone shasha ndi hariya ntegeza kuyigura namara yiwanje kugira nguri imodoka kugira nguri muzu sio bitu ndi yari kuba ari ngana ari kumwana y'ikado kubera niba tuvuge nabi urumva rero yaragiye baramwivye nivyo ariko amanire mashobi ariko nabiufo abaririmbyi baraza muramubibona abakobwa umukobwa akaza bamubajije ati ese umukobwa ubona cyangwa umuririmbyi wobona ko ririmbana ninda ati jonga mu Burundi no jewe naka wo muri Uganda ukamuraba ukavuga je nari kugufasha siko sabaririmbyi kazi tabakobwa gusa n'uduhungu turirimba tujye tu underground turaza bakamubaza kandi tufise abahungu baririmba abanyene bakuze urumva akaca avuga ati jewe oya zogenda muri Kenya Nigeria shikira Nigeria Natasha narashika muri Nigeria wowe ko nafanga gani urumva rero ugatusanga muri 2 ans imyaka 2 nibaganye batatu bane urumva rero umuntu ariko araza asonera abakuru biwe tumufashe kintu nari kukivuga ni kubera gusa bitemerewe ariko ababizi abakuru barabizi ivyo procedure zo kubaka arena sije gusa n'umugabo ariko no barazi aho byahagaze si vuba ariko sinobivuga ko me urazi ni gushima warigeze kugira demande yo kubaka reka navuze aba umuntu afise ubwenge acamenya yaho